sé kari zangi. Oui, mé zangi mélanzé in ti pé parèy bann ti poison la rivièr, kabo, ti kabo, ti kabo noir la rivièr, la. Poison malang, konm i di sa, in. Donk, zangi mélanzé avèk ti kabo. Apré, i paré ke sé in kari bishik. Mé bon, sé la promièr foi, in, nou la zamé fé sa, mé sé la promièr foi ke Bernard sa fé in ti bishik ki sort an déor la, in. É nou na, bin, konm dabitid, la konpagni dé Mascarènes ki anvoy anou in bishik pou tèsté, in, nouvèl arivaz. Donk nou va tèsté. Épi apré, Toto, ébin, li va fé anou in sivé sèrf, parske nou la u du sèrf, du sèrf fré. La, donk in ti sivé sèrf a koté. Mi koné ki va pa tro avèk, mé bon, konm nou atann tro lontan, le sèrf apré lé pi bon. Fo pa mèt tro lontan dan le konzélatèr, sa, le sèrf la. Donk, du kou, se soir, sivé sèrf avèk in ti kari zangi é kari malang. Konmsa, li di, avèk in ékip ki vien, banna lé pa nonbré, lé a troi, é apré, nou nora ankor dot pèrsone avèk nou. Bin, nou va voir sa dan in ti instan. Lé bon ? Alé, a tout de suit. Bin, kosa ou tann fé ou la avèk in paké kamaron avan ou komans lémision la ? Non, mé ou la fé kui, mi manz, mi gout. Oh la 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 la. Sa, té, sa lapéro, sa. Sé lapéro, sa, Richard ? Sé lapéro, ouais. C'était toi qui a préparé ça ? C'est moi qui viens de faire ça vite fait avant que l'émission commence, Malo. Hein, bann zinvité, atann, i ariv. Hein, parske se soir, sé kari malang. É lé domoun, lé bon, li souvan, li. Sé sa. É aou mèm, néna in bon ti koudmin, li. Ah, mé mi voi, gard tout zasièt, hein. Alor, Christelle, ou koné sa, sé koi ? C'est des crevettes, des grosses crevettes de Mozambique. C'est des grosses crevettes. Et oui, du Mozambique, oui, du Mozambique. Et puis après, pré-cuites. Mais pas pré-cuites, hein, c'est moi qui les pré-cuites, hein. Ils ont pas été pré-cuites. Et puis après, sautées au beurre, à l'ail, fleur de sel, et un petit peu d'oignons comme ça, dessus, hein, oignons verts, hein. Si m'avé pèrsi, té méyèr. É la, ma di, mi film pa parske mi èm pa tro sa, hein. Mé rogard banna koman antrinn manz sa, té. Ah, mé ou la fé nou manz. Oté, é ansuit déglasé avèk in shanpagn, in fon de shanpagn Jacquard ke lavé, té rès la, la, hein. Ouais, mé i pèrd plis le tan pou dékortik ali ke manzé. Mé sé sa, sé sa, sé sa le problèm, sé ke ou pran le tan, ou dékortik, é apré, sé kan, an prenan le tan de manzé, ke ou pran pa le poi. Ah, ben voilà. Exactement. Travailler un peu. Quand tu manges, il faut travailler un peu. Faut travailler un peu. Ouais, parce que... É an mèm tan, la, le krevèt, la, li néna in sibstans dan li. Ou la mèt an ékors, hop, mon bann zong desou, li vien prop. Ah bon ? Ah bon, moin osi, mi manz, hein. Hein ? Mé banna pa manzé. Ah, ou manz pa tro sa osi, hein ? Non, ma gouté, mé bon, mi èm pa li tro, mé sa va. Ah, ça va, c'est des crevettes pré-cuites, généralement qu'on vend en grande surface. Mais là, on l'a pré-cuite moi-même, hein. Ça a été décongelé, pré-cuite, et ensuite sauté au beurre, à l'ail et au persil. Mais là, on n'a pas mis de persil parce qu'on n'avait pas de persil. Hein ? Ben voilà. Bon, mé mèrsi azot, ben. Merci beaucoup, lé zanti. Alé, bon. Apré, mi sa dayèr le fèy banane pou li manzé. Bon, mi sa voir Toto, parske Toto, tann fé sivé sèrf la, Christelle, hein. Sa la lèr bon, hein. Ouais. Déjà, de là, la viande est jolie. Mé bon, ma alé voir ali tout de suite, hein. Alé voir ali tout de suite, parske sinon sa, sé fé dan le tan kouri avan. Ah oui, parske ou koné Toto i atann pa moin, li, hein. Mé non, li, li kuizine, li. Non, li kuizine, la, li rod pa kisa i film, kisa i vien voir ali, li lé pa la èk sa, li, hein. Non, li fé sa kuizine, donk li fé de sort ke, ben, tout sa va vit. Donk apré, sé aou de suiv ali. Sé amoin de suiv ali. Sé pa li d'atann. Sa fé talèr 10, 15 an, li lé la, mé 10, 15 an, mi suiv ali mèm, moin. Mé i fo koné, hein. Alé, vit, dépêche-toi. Bon, ça va, ça va. Ça va, toi ? Oui. Ben, c'est qu'est-ce que tu manges là ? Des chips au barbecue. Eh ben, dis donc, attention, tu grossis avec ça, hein. Bon, je reviens, Estelle, avant que ça voit Toto. C'est quoi ce mug-là ? Comment ça, un mug, un bug, un... Un mug. Un mug ? Pourquoi il appelle ça un mug ? Je sais pas. On me dit un bug, moi. Non, comme en informatique, non ? Il est pas bugué. Non, parce que tu t'es dit que lorsqu'on est en émission, donc, quelquefois, on a soif un petit peu. Et comme on peut pas mettre de verre, donc on mettra des mugs. Voilà, et plus stylé quand même. Plus stylé, avec Kanal Austral écrit dessus. Et après, il y a d'autres choses ? Non. Non, ça, c'est l'autre mug. Voilà. Hein ? Voilà. Hein ? Non, l'autre, c'est un autre secret. Voilà, là, c'est un autre secret. On dévoilera lors de notre voyage la semaine prochaine à Madagascar. Eh oui. D'accord ? Quand on ira à Mada, parce que la semaine prochaine, on est à Mada. Et bon, ok, à tout à l'heure. Toto, koman sa va ? Bonsoir Jean-Claude. Ou lé bien ? Ça va, ça va. Ça va, ça va. Mi voi ou lé aprété la, ce soir la, é avèk in viann rouz. Ouais, toujours, toujours, toujours. C'est comme un moun qui ressemble au cerf. Hein. La korn, la, ki la korn. Na in pé la korn, la korn, in pé la korn, non ? Apré. Hein ? Out viann lé rouz la, hein, mi voi ali la, hein. C'est du cerf. Ben. Hein ? On dit du cerf ou bien du cerf ? Ah, je sais pas. Hein ? Du cerf, alors. Comme ça. Hein ? Serre-moi fort dans tes bras. C'est vrai, c'est vrai. Quand on parle du cerf, enfin, de l'animal, on dit serre-moi fort dans tes bras. Ah, hein, je savais pas. Koman ou fé sa la ? In ti sivé, masalé ? Ouais. Sivé ? Sivé, ben, hein ? Ben, lé bon alor, hein ? Mé mi voi ou néna in pakè de morso de sèrf konmsa, la, surgelé. Hein, non, mé sa té fré. É sa, sé Malo ki la ramené. Malo, alor, di anou in ti pé, rakont anou in pé listoir de se sèrf-la. Sèrf-la, sé moka. Moka ? Ben. Ah bon ? Sa lé pa sézon, mé si par égzanp ou vé in moitié oubien in kar de sèrf, lé posib. Ben. Ah bon, dakor, alor, hein. Sé Domaine de Palmas. Domaine de Palmas ? Voilà. Ah, Domaine de Palmas, dakor, alor, hein. I gingn alé shèrsh osi, si mi néna in fizi ? Sa, mi koné pa. Koman ? Si mi néna in fizi. Mi gingn alé shèrsh sèrf osi ? Ah, mi koné pa. Koné pa ? Non, non. Ah bon ? Mi koné pa. Ah bon, ben, bon, alor. Hein, donk sa sé sèrf dan park, alor ? Ah non, sa sé dé... I viv an libèrté. 2, 3 éktar, sa, hein. Ah, dakor, alor, lé bon. Ok. An tou ka, lé zoli, lo sèrf, hein. Voilà. É donk, se soir, sé sivé sèrf. Non, lo viann, oui. Apré, ou pé ashèt avèk lo zo. Ouais. Oubien san zo. Ou san zo. La, ou la pran, ou la pri san zo, la, hein. Voilà. Ou la pri san zo, hein. Voilà. Donk, konbien de kilo nou néna se soir, la ? 3. 3 kilo de sèrf, hein. Konbien i kout apéprè lo kilo de sèrf, hein ? 33 éro. 33 éro lo kilo, hein. Voilà, hein. Apéprè mèm pri ke kabri, hein. Avèk os, 27 éro. 27 éro. Non, avèk romiz. Avèk romiz. Apré, li fé osi, hein, li fé mariné, li fé plizièr roti, tousala. Ah, dakor. Koman i apèl, otroman ? Moka, koman i di, Toto ? Pas de bèf, koman i apèl ? De Palmas, de Palmas, voilà, hein. An tou ka, li lé zoli la. In bon sivé se soir. Épi nou lé bon, hein. Néna, ah bon, i manz pa sivé, li, hein. Ah bon, i manz pa. I manz pa sivé, pou dakor ? Parske ma pi sévé. Ou la pi sévé ? Ah bon. Ah bon. É si ou té vé, ou té manz ? Non. Parske sivé, sé souvé, hein. Ouais. Ah bon ? I rim. I rim. Super. Kosa ou fé, ou la ? Sa la, ou la fout kui dan fé, ma la fé in ti soté de krevèt a lay é o pèrsi, anfin, zoignon vèr plito, avèk pèrsi. É sa la, sé ou ki fé la vésèl, hein ? La, vali, ben, ou lé la, kan lé la, kan lé pré. Kan lé la, lé la, hein. Nou, pa ke sa, souvan, parske nou, ankor dot pèrsone ki ariv la, é nou néna Bernard osi, lé la, hein, Bernard ki lé la avèk nou. Bernard, ou koné, ma fine fé out travay, hein. Sé vré ? Ben, ma fine dékonzèl in ti pé lo bishik. Super, sa. Bon, ah, ou sa in ti kari bishik pou nou la, alor ? Ouais, nou sa éséyé, hein. Éséyé. Mé pa bishik La Rényon, hein. Ouais. In bishik ki vien dé armeman de Mascareigne. Parske ou koné, banna lé kontan avèk nou, banna i travay avèk nou. A shak foi néna in nouvo produi i sort, armeman de Mascareigne, i anvoy pou nou. Oui, sa y est. Hein, pou nou éséyé, pou voir si lé bon. Sé bon. Zénéralman, lé bon, hein. Lé pa profésionèl, mé sa éséyé. Lé bon, alor, ok, hein. In instan, ma mont aou, hein, ma parti dékonzèl lo bann sashé de bishik. Ouais. É apré, ou prépar zépis, ou gard tout zafèr. Lé bon ? Lé bon. Ok, hein, mé la, sa, ou koné koman i fo fèr. Inkièt pa, ou. Lé bon, bien la. Lé bon, lé bon, lé bon. É la, pandan ke Toto i prépar son viann, pandan ke Abo i nétoy, pandan ke Malo i fabrik sé zépis, parske, ah, ou sé lo kotidien, ou sa, zépis, hein. Ou i èm sa, on diré. Ah, moin osi, hein. Hein, ou koné, kan mi ariv lo soir, mi lé fatigé, mi vé fé in pé la kuizine la. Mon méyèr moman, sé kan mi fé zépis. Préparé. Non, mé ou déstrès avèk sa. Oui. Oui, la, ou pans pi pèrsone, ou la. Bon, la, mi vien déstrésé, moin. La, ben, apar rienk aou, hein, nou tout, hein. Hein, sé in bon moiyin, hein. É la kuizine, sé in moiyin pou se sortir du kotidien, travay in pé konpliké, kan la zourné lé konpliké, tousa. La kuizine, sé vréman, sé landroi ousa ou artrouv aou tousèl, avèk out bann zépis, avèk out lay, out zoignon, kwak zoignon lé shèr, konm la. Oui. Tout o ri, ou ma pèy 13,50 éro kilo zoignon. Mi di aou, néna in sashé zoignon dèrièr laba, i kout 40 éro. Bishik 130 éro, sa té ashté, épi zoignon, sa ki pasé. Bishik 130 éro, mé mintnan, talèr, bishik la, lé prèsk konm kilo zoignon, konm, ben, anfin, zoignon konm mèm pri ke bishik talèr, hein. Par kont, tomat la bésé, la, hein ? Tomat la bésé, ma pèy 6,90 éro lo kilo zordi. Ah bon ? Donk sa va, hein. Anfin, sa va. Sé ankor shèr, mé i pé alé. I pé alé. I pé alé. 15 éro semèn dèrnièr. Ouais. Bon, mé la, sa, mi rovien talèr. Lé bon ? Toto, lé bon ? Apèl amoin kan sa néna in afèr pou fé. Lès pa moin konmsa dan lo fénoir. Lé bon ? Parske néna inn la di konmsa, i fo sort dan lo fénoir pou rant dan la limièr. Hein ? Notre défunt Jean-Paul II. Oui, mi plézant pa, oui. Sé li la sort dan fénoir, rant dan la limièr, kan li ariv a La Rényon. Ah, la, li fé bouyi lo... Ah, ouais, li pa in pé parèy kabri, ou alor, hein ? Sèl, poiv, lo tin, é fé bouyi ali, hein ? Sèl, poiv, lo tin. Eh, zirof osi tout suit, alor. Ouais. Mé bon. Nou va mèt in ti pé vèrmout osi dedan, alor, hein ? Ouais. Ah ouais. Sé bon. É la, ou fé lé zépis pou apré, hein ? Ah, si, bon, t'inquiète pas. Christelle, poukoi Bernard i fé konmsa, li ? Mi koné pa, moin, konmsa. Zépis. Pétèt konmsa, lé zoignon i bril pa son zié. Ah ouais, i kout moin shèr. Bah, je sais pas. Ah, i kout moin shèr, ouais, bien. Plis la, ou la vi koman Bernard i fé avèk sé zépis ? Ben, li la tout dan lo. Mé oui, li fé lavé. Ah, moin, konmsa, li lav, alor. Moin, li voi, li lavé, ouais. Konmsa, la fé tout la mèt dan lo. Non. Bernard, akoz, eh, lay, zoignon, tomat, lo ti, Kan li fé la kuizine, normalman, li lav lé zépis, non ? Ah, ouais, ben, bon, ouais, dakor, ok. Hein ? Lé zépis, oblizé lavé. Ah ouais, donk, ou fé konmsa, alor ? Ben, la, lé bon. La min osi, fo lavé. La min osi. La min osi, la min. Ben ouais. Li lav la min, tout, hein. Bon, la, ou prépar tout lé zépis parske sa fé out kari bishik, hein. Voilà. Mé pa, éséyé, hein. Mé pa bishik La Rényon, hein. Oh, ben, de tout fason, tout bishik lé parèy. In nouvo bishik ke nou va tèsté, ke nou vien dé zarmeman dé Mascareignes. Ouais. Hein ? I kout pa shèr. Moin, tu le prix tout à l'heure. Voilà. Non, non, on peut pas changer là, non, non. Ah oui, ah ouais, donc, ouais, on peut changer si on veut. Hein ? Ben, si laba lé pri avèk lé dam, on peut changer si on veut. La, li vien lé shanjé. Mé solman la. Na rienk gitar, na rienk gitar la, tout dakor. Non, mé, eh, li pé pa lé shanjé, li sa dan lé dam, kan mèm. Ah, fo shanjé. Bah, pétèt li... Non, sa sé pa la mizik tout à l'heure, sa, hein. Pétèt li fé... Alor ke nou lé an plin émision de kuizine, bien sir. Pétèt li fé parti dé dam, ou koné pa. Non, pa ditou, mi pans pa. Koman i apèl ? Jean-Jacques Lap. Lapé, Lap, Lap, Lap. Bon, mé mi lès aou prépar zépis alor, hein. Sé bon, nou va revnir tout à l'heure, hein, pou lo ti kari bishik. Bon, sé bon. Alor, Dina, koman sa va ? Sa va ? Ou lé bien ? Très bien. Très bien, très bien. Alor, ou déza vi, moun i lav zépis, anfin, i fé tout zépis, apré i larg dan lo pou lavé apré. Ah ben, na bonpé fé sa, demoun lontan té fé sa. Demoun lontan té fé konmsa, alor, bon. Omoin, i fé in sèl lo, i lav tout. Ah ouais, mé sa, kan lo i kout shèr. Voilà. Mé dolo i kout ankor pli shèr osi aktièlman, la, ou la vi ke dolo i kout shèr aktièlman. Voilà, mé li lé ékonom, voilà. Ah, lé bon. Développement durable, voilà. Sa, sé koi, in ti kari bishik ? Ah. Regard, regard lo, la postièr, lé. Dolo lé sal, hein ? Ouais. Non, la plis lo lay, tout apré la dedan. Imazine 5 minit ou lav pa sa, ou fé kui konmsa. Ou voi pa lé mikrob transparan la, ou voi pa sa ditou. Mikrob transparan. Kan mi gard in kou, si mi voi mikrob transparan la. Bon, ben, lé bon, lé bon, lé bon. Mé la, sa ou prépar tout bann zépis. Apré, nou va voir dan in instan. Lé bon ? Lé bon, inkièt pa, lé bon. Konmsa, sé bon. Tout la, sivé la fine in ti pé bien kui, la razout lé zoignon dedan, la razout lé zépis osi dedan. Lay. Lay solman, i mèt pa zinzanm dan sivé ? Ah, pa mèt, ouais. Pa mèt, ou i mèt pa, pa lo mèt pa, hein. Nou va mèt in ti pé tomat dedan. Tomat, lo pri la désann in ti pé, 6 euros 50 lo kilo. Ouais. Par kont, zoignon, té 13 euros 50 lo zoignon aktièlman, koman ou fé la ? La, la, mi lé la. Hein ? Ou la pran bann zoignon mal ashté la, non, parske zoignon ladan la, lé in pé zoignon in pé mov. Sa bann zoignon lavé dopi lontan, sa, hein, in rès, hein. Ouais. Parske lé zoignon ke nou la ashté zordi, sé zoignon blan, mé 13 euros 50 lé zoignon blan. Ouais. Poukoi ou razout lo vin, ou la, hein ? In instan, hein ? Ou razout lo vin in instan ? Ouais. Ou la mèt lo tin ? Oui. Ah, lé bon. Ok, alor, sa va mèt lo tin. Lé bon, Toto, in instan. Akoz ou mèt in short zordi, ou ? Ah, ou, kan demoun inportan, ou mèt pantalon, hein ? Kan nou lé la an komité rèstrin, ou mèt in short. Ah, i fé sho. I fé sho. Li vien la, Malo, li vien la. Ouais, ouais. Li vien la, hein ? Lé bon, ok. Short la, té défé mon papa. Fo défé out papa. Non, momon aprann. Ah. In ti souvnir. Mé bon. La, zépis, tout lé pré, hein ? Ouais. Té, ah, ou sa prépar sa bien konmsa, la, sa, sé a l'ansièn, hein ? Ouais. La, sa pil in ti pé lay, zinzanm, avèk de sèl. Koman i di sa ? Hein ? Lo pilon, hein ? Pilon, lo kalou lé la, nou mèt ansanm. Lé bon, alor. Hein ? Ok. Hein ? É la, in instan, nou mont lé bishik, hein ? Ouais, la, nou prépar, hein, mi mèt in ti pé konbava dedan. Konbava. Mèt pa tro piman. Piman, non, mi mèt dé, parske ou koné sa, sé, nou koné pa koman i lé. Hein, hein. Mi mèt dé grin. Mé bon, ok. Mé bon, asé. Fini ? mèt dan kréol, ou pa antandi. É la, la rajout le vin, hein. Hein, mont aou la boutèy la. Vin royal alor. Ah, mé sé in vié vin. In vié vin. Hein. Lé bon. É la, sa i kui. Sé égzaktoman konm kan i fé in sivé kabri, parèy. Ouais, bin, i sanz pa rien, tout sivé lé parèy. Ouais. Hein ? Apré, néna tout bann viann rouz, mi mèt le jenn ti ponm, non, lé pa dedan. Ouais. Hein, ti vermout, hein ? Ouais. Ouais. Ti lam, zis pou kas in ti pé. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Malo, sèrf i manz pa osi ? Si. Sèrf i manz ? Ah, lé bon, la. Non, tout sa dan la korn, li manz pa, normalman. Bin, sèrf la pa korn. La poin, èl i pran le fémèl. Bon, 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 mi lès aou avèk sa, moin, lès ali kui in pé. Pandan se tan, Bernard, lot koté laba, tann prépar son zépis touzour. Bernard, ou lé touzour dan bann zépis, alor ? Bin, pou le kari bishik ? Bin, pou kari ti pé, ti pé, non, atann, fo dir, kari bishik. Ou mèt kotomili dan le kari bishik, ou ? Non. Mèt pa. Mèt pa. Parske i sort an déor. Non, non, pa ki sort an déor. É bin, vo mié mèt pa. Akoz, sé pa in poison ? Hein ? Dan kari poison, mèt pa bishik ? Ofèt, mèt pa kotomili ? Bishik lé pa in poison. Sé koi alor ? Sé in san kilot. Non, san kilot, sé lé zalvin d'angi. Fo pa se tronpé, hein. On apèl sa lé sivèn, la. I kout tré shèr, sa, an Frans, hein. Kan ou gard, ou di san kilot. Ouais, la, sé in pé konm in san kilot, la. Hein, gard in kou, la, bann san kilot, ou vi san kilot ? Non, sé pa lé san kilot, parske lé san kilot, sé lé zalvin d'angi. É lé zalvin d'angi i kout tré shèr, tré, tré shèr, hein, 4000 euros prèsk le kilo an Frans, hein. Ah bon ? Ah ouais, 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 ouais. Alé rogard in ti pé le reportaz sur YouTube, sur lé sivèn. Ouais. Sé pa lé sivèn. É lé zalvin d'angi i kout tré, tré, tré shèr. Sé in pla, in pla, in pla, hein. Donk, lé san kilot lé touni, alor ? Mé san kilot, sé lé zalvin d'angi, kan nou sa la pèsh avèk papa an mèr, anfin, pa an mèr, dan gouv, la, hein. Lé san kilot i mont avan. Dakor. Bishik i mont apré. É kèlkefoi, kan la lune i machin in ti pé la, hein, lé dé i mont an mèm tan. Lékèl lé méyèr ? Ah, bin, sa, bishik. Non, mé zalvin d'angi, la, li lé blan, li na pa tro de gou, li. Ouais. Anfin, sé de La Rényon, hein. Bishik i mèt kilot osi ? Bin, bishik i mèt pa kilot. Mé kisa i di bishik san kilot ? Bin, san kilot, sé lé zalvin d'angi. Dé zangi. Ah, dakor. Parske lé zangi avèk nout boushron, lé dé lé parèy. Lé dé, i sava ponn, i ponn, lé zèf i ariv an mèr, i éklor an mèr, é apré i romont. Ah, dakor. Voilà. É kan li gingn lo dous, lé méyèr, non ? Bin, kan li gingn lo dous, li pran in ti pé de gou. Hein, parske li manz lé zalg. Lé zalg. Lé zalg. Hein, voilà. É an mèr, li manz pa rien, li, an mèr. Hein ? An mèr, li fé manz ali. Hein, par bann kashalo, balèn. Hein ? É donk, li lé présé pou rant an mèr. In boushé, rant la rivièr, rant la rivièr, pardon. In boushé, konbien kilo ? 500 kilo in boushé. É la, fo éliminer. Apré, sé pèshèr bishik ki détrui lé bishik. Sé bann balèn la i détrui bishik. In boushé, 500 kilo. I fo nou manz balèn, hein. Ah, sé ou, bann la va, machin, konvansion Washington, mi sé pa koi, la, va rant si ou apré. É koi, non, sé moin balèn, moin pa balèn, moin. Ou fé de luil avèk sa. Eh, bann madam i èm bien sa. Ah bon ? Koné poukoi ? Parske sa, dan bonpé zafèr, i itiliz dan le kosmétik. Eh, bann, ah oui, oui, bann fon de tin, bann rouz a lèv, tout sa la, na pa ke de luil de balèn dedan. Dakor. Bin, non, nou sé pa sa parske bann madam i èm sa, hein. Mé sé parske lé balèn zordi lé protézé. I paré de luil balèn i soign bien a l'intérieur. Ah bon ? Bin, fo kroir. Non, lé vré, lé vré, ouais, ouais, lé vré. Bon, bin, fo zot i rogard Avatar 2. Avatar 2. Oui, parske banna i vien rod bann ti zafèr dan le vant de la balèn pou avoir la vi étèrnèl. Dakor. Bin. Ah bon ? Oui, alé, rogard Avatar 2. Hein ? Avatar 2, sé le trik de lo, la. Oui, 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 oui. Ou la vi sa, hein ? Bin, alé, rogardé. Bin, lé bon, la. Bon, mi sava oir bien la, atann dékoup le bishik, hein ? Néna la mizik lot koté an mèm tan, parske nou la pa machin. La ousa li lé dékonzélé, la, la, pran sak desou, le plis dékonzélé. Non, mé sé bon, nou, sé ali. Voilà, la. Koi k'i fo nétoy ali konm bishik La Rényon pou gardé si néna in ti grin sab dedan, la, non, mé sa mèt andan la. Hein ? Sa mèt tousa. Ah, in pasoir la, gro pasoir la ? Ouais. É bon, alor. Bon, apré, ok, nou mèt in ti pé sitron, non ? Néna sitron, la. Sa fé bien in kou. Arèt ali la. Alor, mi sé pa kèl alvin sa, li doi èt in ti poison. Ok, kan Jean-Jacques Laboule lé la, la. Ouais. Non, mé alé, parske li koz bonpé. Ouais. É li anpèsh aou de fèr lémision de kuizine normalman. Té, sé in bon shantèr. Ma fiy di, koz pa bonpé. Solman sé in bon shantèr, solman. Ah, sé in bon shantèr, hein. Hein, li shant bien. Ah oui, li shant bien. Hein, solman la, li lé shantèr. Mé kan la di mikro la, li larg pi. Mé fo dir ali arèt, sinon li arèt pa. Fo dir ali arèt. Ben. Voilà, bon, alé, di ali arèt in instan. Sinon li arèt pa. Richard, on est en émission de cuisine, là. Ouais. Il faut pas qu'on fasse trop de bruit. Ouais. Hein, eux, ils sont en train dans les émissions de cuisine et tout, hein. On va faire balance d'abord. On fait la balance ? Bon, j'arrête un petit peu, je vous laisse faire la balance, après je reprends l'émission de cuisine, d'accord ? Ok. Mais bon, ok, entre-temps, il y a les avocats qui tombent sur la tôle. Un grand merci, monsieur Jean-Claude Boisdin. Merci, monsieur Richard. Et merci à tous. Ah, le bishik, hein. Il est joli, le bishik. Ah ouais, lé roz, hein, bishik la roz. Bishik la roz ? Eh, 100 € kilo, bishik la roz, hein. Ben, ça, le prix de vente est à 1,50 € le sachet de 150 grammes. Mignon, viens voir un petit coup là. Hein ? Dis-moi un petit coup le prix. Le prix. 1,50 €. Le sachet de 200 grammes. 200 grammes, ouais. Exactement, hein. Lé moin shèr ke dan gran sirfas ke partou. Il fait 5 € le kilo. C'est vrai ? Bah oui, 200 grammes, ça fait 5 euros. Non, mais normalement, il coûte plus, 2,80 € par là, le normal. En grande surface, hein. Voilà. Là, nous, nous avons eu un prix. Ouais, bon prix, avec Alix Tozama. Regarde là comment il est. Joli, hein ? Ah, lé joli. Bah, èske lé bon apré le gou, nou va voir. Hein ? Ah, fé koukou à Alix. Alix Tozama, big up aou, hein, ou la vi Kanal Austral i èm aou osi, hein. Jean-Claude Coindin i èm aou. La di aou vien kan ou vé. Ah bon. Ok. Yes. Lé bon, hein ? Big up Kanal Austral, oui. Bon. Ah, bien, là, on va mettre un petit peu de citron dessus, hein. Ouais, sa, sé ou toush aou, sa, hein ? Non, sa, sé pou tir in pé le gou lé kri, sa. É ou lé sir dan lé kri, la ? Ah, ben oui, té. Ah, ben, ou kroi ? Le poisson, na touzour lé kri, hein. Kisa la ékri sa ? Kisa la ékri ? Kisa la ékri lé kri ladan ? Ben, je sais pas, doit être un poème, un poète, hein. Le roi poisson. Ah, le roi poisson. Ben. Ah. Il a fait un poème. Un poème, pas un poète, un poème. Bernard Desmières. Bernard Desmières, on va remettre dedans. On va rouler avec un coup, on va rouler avec deux coups. Voilà, et comme le riz, ça, on roule trois coups. Non. Le riz, ou lav konbien le riz, ou ? Ben, i dépan, tank na le gro ri, zafèr blan la. Tank ankor blan, ou lav. Tank na le gro ji blan la. Ouais. Apré, kan li klèr, tank na le kri la. Ouais, regarde. Mèt vinèg, na mèt le sitron konmsa. Sa, pa sa, la, omoin, pa sa, oh. Eh, na lodèr, hein, lodèr in ti pé, lodèr san vinèg la, hein. Bon. Voilà. Sé, ouais. La, é apré, le gou i doi èt trè bon. Nickel. Nickel, hein. Ouais. Apré, on va mèt in pé de lo la. Sé sa. Vous voyez ? La, on va aller là. Tout se perd comme là, hein. Le bishik la pi, nou oblizé alé ayèr, hein. Ouais, ouais. Hein ? Nou délokaliz, la. Balèn la ni La Rényon, kan la rout litoral la, tout balèn la fé koi bishik ? Eh, la di aou, kan balèn i rouv la boush, i pran 500 kilo, lé vré sa ? Ah oui, sa na in gran boush sa. Hein. Ah. Balèn la. In demi tonne. In demi tonne, ouais. Ouais. Mé li rouv pa rienk in foi la boush dan la zourné, hein. Ouais. Ah, i fo in bon pé bishik, hein. Donk sé pa domoun i pèsh bishik dan la boush, i trap, i pran plis de bishik, hein. Sé le balèn i manz plis. Ouais, ouais. É la, domoun i ékout aou la, va di konmsa, otan di ninport koi. Mé non, zamé. Sa, koman ou koné ? Sa, sé in, sa, ou la parti dan lo pou oir le balèn ? Mi ékout domoun pli intélijan ke moin kozé. Ouais. Épi, ben, eh, ou koné sé ki ? Sé bann pèshèr bishik ki koné. Ouais, banna i koné. Ou fé koz azot, azot i koné. Ouais. Domaz, na pa in pèshèr bishik la pou di anou. Ouais. Eh, sé kan, eh, si na in pèshèr bishik, in zour, vien rakont anou in ti pé koman i fé. Kosa i lé é sé koi. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Moin, ma pèsh bishik lontan osi, hein. Ah, ben, mi pé pèsh bishik, mi pé domann aou, alor. Lontan, i pé balèn. Ouais. Rienk dan le soutien-gorz, sa fé balèn. Le parasol. Ouais. Ouais, parasol osi, sa fé balèn. Ah. É la, konm la, dan le soutien-gorz, la pi de balèn. Ah. É dan le parasol, i mèt pi. Sé dan la mièr, sé la balèn. Mintnan, i mèt silikone. Ouais, balèn, i mèt, ah, ou sa fé kan mèm bèzman, ou la. Mé non, i mèt silikone vréman. Ouais, i mèt silikone, ouais. Lé transparan, parèy la kol. Omoin, i anlèv le balèn. I anlèv le balèn é apré le tété gonf. É i fé gonf tété. É apré, na bishik. Oui. Kan pi balèn. Kan pi balèn. Ah, ou la kasé lé kui ankor. Ben oui, eh, mi èm bien bishik, moin. Mi èm pa bishik, ou ? Mi èm bishik, moin. Eh, domoun i rogard la, zot i èm bishik osi. Ah, ouais, ouais. Ah, bon. Tout le moun i èm bishik. Le méyèr zafèr, sé le bishik. Ah, sa, sé le méyèr, sa. Alor. Ouais, ouais. É le balèn, nou vé pa, nou. Ah non, balèn, pa bezoin. Nou vé le bishik. Lé bon, alor. É a Krishna, la, nou va alé in kou. Ah, Krishna, moin, mon doi, lot foi. Ah, Krishna, la, mon son doi. Mé sé li la mèt devan boush. Ouais, alé, la dernièr foi, la, kan sa manz kaviar, zot dé, la. Hein, ou la manz son doi. Ben. Ben voilà. É donk, la, le bishik la fine lavé, hein. La, li lé prop. Lé zépis lé la. Mé i rès rienk fé kui. Le feu. Le feu. Le feu, sa fé kui ali la, hein. Le feu, sa fé kui é tout demoun va rogard sa la. Manz avèk lo zié. Domaz, apré lo dé, apré tout sa la. Domaz. Mé la proshèn foi, zot i vien Kanal Austral, zot i vien oir Jean-Claude Coindin é zot va gingn lo gou, sé. Mé bon, ok. In ti koukou pou tout bann demoun i rogard anou, kontinié rogardé. Mé bon. É nou atann azot osi, hein. Voilà. La rosèt, sé la mèm rosèt ke kan ou fé kari bishik normal. Manz amoin si lot koté, pou sorti son ti kout pié desou mon min. Moin té trakasé, ke li té port pa li bien. Ke nou té li gingn oir solèy lévé. Ke nou té li gingn oir solèy lévé. Big up à un monsieur té lopital. Té lopital la Belle-Pierre. Ouais. Li la opèr le kèr. É li la kal amoin, anfin, li la rogard amoin. Li la di konmsa, té, mi koné aou, parske li lèv, li dor, li gard Kanal Austral, li la di li èm Jean-Claude. Bin, apré, moin la arété, moin la koz in pé èk li. Bin, mi fé ali in ti big up, monsieur Turpin Germain, monsieur Turpin Germain, avèk son fami. É Jean-Claude, de tout fason, va fé pasé in ti afèr, li, zot la antann di big up Kanal Austral. Bin, big up azot, épi big up a tout demoun i gard Kanal Austral. É bon. Bonne soirée, zot tout. Ok. Ah bon. Ah bon. Apré, mi di, bin, ousa ou vien, ousa ou vien, moin, ou, monsieur ? Ouais, sé Jean-Claude, Kanal Austral. Ah bon, é big up Kanal Austral. Alor, ah oui. Lé zoli, sa, hein ? Bin oui, ouais. Ou yèm, zot i yèm suiv Kanal Austral, alor ? Bin, oui, oui. Tou lé soir, nou gard Kanal Austral, nou, bin la, in ti pé, in ti kontrariété lopital, ouais, ouais, ouais. Bin la, nou voi lo mésyé i travèrs, sa mésyé la. Milien, Milien, Milien. Ah bon ? Ouais, ah, diab, ouais, alor, Jean-Claude Coindin, ou la vi sa la, gard sa, mésyé la. É mésyé la, li sort fé in gro lopérasion. Li sort Trois-Bassins, tou lé soir. Li sort Trois-Bassins ? Oui, Trois-Bassins. Dakor. Tou lé soir, li gard Kanal Austral. Tou lé soir, ou gard sa, ou, alor ? Ah, osi, ah, osi, madam ? Out fiy osi ? La kuizine. Ah, moin, madam. Eh, ah, oui, madam. La fami. Madam, la fiy, la promièr, sa la, ma fiy. Ah ouais. Toto. Toto, ou gard Toto, épi Bernard, Bernard, é lot la, Christian é Malo. Oui. Ou gard tout. Bin, gard tout, mé banna, tou lé soir, banna i fé la kuizine, banna i fé bien la kuizine, la. Alor, é an kèr, an kèr la, koman, é lo mo mazik Kanal Austral, sé koi, an kèr ? Di amoin koman zot kat an kèr la. An kèr. Big up Kanal Austral. Alor, Jean-Claude, ah la la, hein, banna Trois-Bassins, sa, hein, bann demoun Trois-Bassins. Ah, out prénon koman, mésyé ? Hein, Turpin. Mésyé Turpin èk son dé fiy é son madam. Bin, bonne journée azot, hein. Bonne journée, merci. Ah bon, super sa. Lès pa ton pat. Ékout sa bat. Alor la, li fé kari zangi. Non, sé papa. Sé papa, li fé kari zangi ? Ah bon ? É ou li donn in ti kou d'min ? Oui. Atann, ma domann momon. Hein ? Ma domann momon ? Momon ! Hein ? Alor, konmsa, ah, ou li donn in ti kou d'min. In ti kou d'min. É li, li suiv de loin, an pasan vit. Bin. Zangi. Zangi avèk kabo la rivièr. Kabo la rivièr. Sé in ti kari malang. Mé konm dabitid, nou dé. Zot dé parti la pèsh ? Oui. Avèk lé zin, zamson, la lign é lo vèr dedan, oubien ? Koman i apèl sa ? La tat. La tat. Zot parti la pèsh la tat ? Voilà. Oté, ou koné pa la pèsh la tat, ou ? Non. Malo, ou koné la pèsh la tat, ou ? Té, atann, ma domann in ti kou. Hein ? Eh, koman i lé ? Ou lé bien ? Ah, bienvenue, hein ? Merci. Bienvenue, bienvenue. La ou néna lo ti kabo la rivièr, lo ti zangi, é sa, i pèsh la tat, sa. Bin, lo kabo osi, i pèsh la tat ? Kabo, non, kabo avèk golèt, avèk in ti fil. In ti fil ? Avèk in ti zin. Ouais, ouais, ouais. Dan trou ? Bin. I trap dan trou osi, apré, alor ? Bin, ou sinpleman dan trou koman, ouais, bin. É zangi, koman ou fé ? Bin, ou mèt dési in golèt banbou. Ouais. Pou fé rant ali désou galé. É li, li trap, ou mèt kal sa par lo vèr ? Mèt lo vèr, bin. Ah, mèt lo vèr mèm. Vèr de tèr, hein ? É apré, néna osi, i èm pa lo vèr. Ouais. I manz pa lo vèr. Ouais. Oblizé mèt in ti boushron dési. Bin, fo sa rod boushron. Bin. Mé lé pa an voi de disparision, boushron. Boushron, sé lo papa, lo momon, lo bishik, hein ? Bin. Ouais. Ouais. É lo kabo, li di non, li lé pa lo papa, lo momon, lo bishik, hein ? Non, non. Ouais. É, mé zamé vi son ti, koman i lé, nou koné lo pti di boushron ke lé in bishik, mé lo pti di kabo. Ali, li lé koi, li ? Bin, sé kabo. Ah bon, li rès dan la rivièr, li. Sa pa dan la mèr ? Non. Ah ouais. Par kont, zangi, sa dan la mèr, hein ? É apré, li devien san kilot kan li mont dan lo group, hein. Hein ? Ou pèsh défoi san kilot osi, in pé ? Ouais, mé mon ti pèr. Out ti pèr té pèsh in pé san kilot ? Ben. Ah. Moin osi, mon papa té pèsh in pé san kilot lontan. Apré, mi di aou, é apré, mi di aou, lé, na fé la, lé... Hein ? Koméla, i pèsh plis bishik ke san kilot. I pèsh plis, ben. Parske lo bishik lé méyèr ke san kilot. Ankor, domoun i di aou, zangi koman lé pti, ouais, mé sé li la méyèr gou. Méyèr gou koman ti zangi. Sa, zangi koi ? Malang oubien zangi, zangi malang. Zangi malang. Ben, zangi normal. Zangi gri. Ben. Zangi gri, hein ? Ouais. Hein ? É la, i di aou, la, domoun i di aou lé shèr. Ouais. Mé solman kan bishik i pèt. 130 euro kilo. É i va ashté mèm. Hein ? É pourtan, lo bishik, hein, li lé pti. Hein. Li lé pti koman ? Ouais, ouais. Ouais, ouais. É la, gard la, la di aou sa, li lé tro pti. Sé tro pti ? Ben. Hein. Hein, ah bon. Donk, koman i lé, Jean-Jacques ? Ah, lé la, lé la, mésyé Jean-Claude, lé bien. Hein, ou lé bien, ou ? Oui, korèk. Ah, osi, i èm bien zangi ? Ah, mi èm bien zangi, moin. Hein, é ti kabo, i èm bien ? Ah, tout. Hein, é ou la pèsh gro, gro kabo. Atann, mi sa trap pa mon min, moin. Oui. Parske lontan, moin té pèsh sa konmsa, la. Rogard sa, la koulèr lé. Rogard sa, la fine bien nétoiyé, la fine anlèv zékay tout dési. La fine anlèv tout bann zafèr dan lo vant konmsa, la. Sa lé fin. Sa lé fin ? Ah, oté, isi i apèl sa in ti kabo malang. Ah, kabo malang. Kabo malang. É sa, i bèk avèk kèl la pa sa, mésyé Jean-Claude ? Lo vèr. Ah, lo vèr. Vèr tèr. Ah, vèr tèr, alor. Ah, oté, sa i trap pa avèk shevrèt, sa. Ah, trap pa shevrèt, sa, alor. Non, non, i trap pa avèk shevrèt, sa. Apré, na motard osi. Ah, ben, lontan, té trap zangi. Hein, ouais. É bat, é té pran la ké zangi. I bat golèt avèk. Ben. I trap barb. Mé solman, i fé pi sa koméla, donk, i fé pi. Ah, non, kan i trap barb avèk sa, la ké zangi. Ouais. É la po salé. Ah, mi koné pa. La po salé, ou koné pa, ou ? La po salé. La po salé, ou koné pa la po salé ? Té trap lontan barb avèk la po salé. Avèk mayi osi. Hein ? Avèk mayi. Mayi ? Ouais, té trap bann trin avèk mayi. Ah, sa dan la rivièr. Dan la rivièr. Mé dan vag la mèr, té trap barb. Barb. Poison barb, karang, avèk la po salé, avèk la ké zangi. Té tranp sa dan lo sèl dopi mi koné pa konbien d'tan. Omoin konmsa, tienbo bien dan zamson. Hein ? Voilà. É ou sa fé sa koi, in ti kari kréol ? É ben, mi fé in kari malang mélanzé, zangi, kabo, tout avèk. Zangi, kabo, tout avèk. Oui. Lé bon, alor. Malang, kan tout lé mélanzé. Ben. Malang, kan i sort dan la rivièr. Hein, kan i sort dan la mèr, i apèl pa sa malang, hein. Non, mé malang, kan i néna lo kabo avèk lo zangi. Voilà. Dakor. Mé solman la, i mank. Normalman, néna shevrèt osi avèk. É ben, té in pé shevrèt osi avèk, alor. Normalman, néna shevrèt osi avèk. Ah bon, dakor. Hein, zot na dé ti shevrèt osi dedan. Ma vi, dé ti, ah, rogard, mé néna dé ti shevrèt dedan. I batay an duèl. Ah, ma fé in gro plan, voilà. La, la. I batay an duèl, la, lantré parti, la, hein. Hein ? Kabo, kabo, zangi avèk shevrèt. Shevrèt. Ah, lé bon. Parèy, kari troi kouzin. Akoz ou lé flou ? Hein ? Akoz ou lé flou ? Parèy, kari troi kouzin. Voilà, la ou lé pli flou. Voilà, ma la réglé. Lé bon. Kari malang, in pé parèy lo kari troi kouzin. Ouais, voilà. Zaron, sounouk. Voilà. Avèk, ah, lot salaison, la. Hein ? Zaron, sounouk. É la mori. La mori. Bien sûr. Ouais, ouais. Ouais. Ben, lé bon. Ben voilà, la, bon ti kari konmsa, la. Avèk in bon sos, néna tomat, néna safran, néna lay, néna zinzanm, néna piman. Ah, ou koup piman avèk kouto konmsa, ou ? Hein ? Ouais, néna pilon osi, hein ? Ou pé pilé, hein, laba, hein, si ou vé, hein. Bon, mé la, sa, lo tomat lé bon, la, la. Tomat lé bon. Tomat lé bon. Lé bon, alor. Mi rovien in instan. Néna in diférans ant lé dé ? Ouais, lé, sa, sé kabo. É sa, sé losh. Sa, sé losh. I apèl sa losh, losh malgash. Ah ben oui, sé la tèt ki diféransi, hein. Ouais. Ouais, ouais. Hein, é sa, sé dé mérou d'eau douce. Voilà. Mi apèl sa dé mérou d'eau douce, moin, hein. Non, mé té vé dir in nafèr, mé mi di pa. Di, di, mi koné kosa ou fine dir, moin. Alor, li la mont aou dé modèl, li la. Ouais. Mont ali, mont ali, mésyé. Kabo avèk, kabo èk losh. Kabo losh. Kabo losh. Ah, kabo losh. Kabo, gard bien, sa, la tèt lé diféran. Non, sa kabo, kabo, sa losh. Sa losh. Bon, koman la tèt losh, ou la vi la tèt losh, koman i lé ? É sa kabo losh, é sa pip. Ah bon ? Ah, eh, ma domann aou, la, koman i di. Na rienk ali pou sort dé konri konmsa, lé bétiz, koi. Non, mé lé vré, lé vré. Ah ouais. Oui, li di lé vré. Lé vré, ben oui, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Fo rir in pé. Fo rir in pé. Mé sa va bien, la, moin, na rienk avèk Bernard, mi gingn ri konmsa. Hein, Bernard ? Anou sérié, nou dé. Anou sérié. Hein ? La, in ti pé d'luil dedan. Hein ? Out bishik la fine prépar ali konmsa. Ou sa fé out sos. Sos a la kréol, lé bon ? Oui, é apré, ou rajout dedan. Ouais. Lé bon ? Ou la vi bishik, ou la di konmsa, out kamarad laba, mèm lé Mascarène, hein. Alix Tajama. Alix, regard koman li fé son bishik la. Ah ouais. Hein ? Alix Tajama, son bishik 1,50 €, 200 gram la. Ah bon, é, tout demoun la trapé, hein ? Ouais. Ziska la fin di moi. Ziska la fin di moi, alor ? Ouais, ziska la fin di moi. La, ou prépar zépis, hein ? Zépis kréol, sa, non ? Ou sa fé sa an kari kréol ? Kari kréol mèm, hein ? Kari kréol, hein ? Lé bon, la. Zoignon dabor, konm dabitid. Ansuit, lé zépis, lé tomat, é tousa. La sos kréol ke nou koné. Oui. Hein ? Travayèr, pa dékourazé. Zordi La Rényon, nou manz bishik 1,50 €. Méyèr 99. Ah bon. Kan tomat lé shèr, bishik lé bon marshé. Ou la vi sa, 1,50 €, 200 gram. Banna lé malin. Pou moin de 3 €, si tomat i kout mèm pri k'avan la. Hein, ou té gingn manz in kari bishik. Ah oui. Pou moin de 3 €. Bishik, zoignon, lay, in ti pé de piman dedan, sèl. Bin, ou gingn avèk in ti pé safran, é fini, hein. Zot la vi Kanal Austral, koman i lé ? I amont azot tout téknik, nana. É bon, sa va bien, hein, moin la. Oui, bien, hein, moin. Ou la rajout safran tout de suit, hein, é la, ou la rajout tomat tout de suit, hein. La, la, sa i kui. Bien, bien, bien. Apré, lo ti vèr, apré, in ti pé lo tin dedan, bien sir, hein, pou donn in ti pé lo gou, hein. La, la, sa i kui. Antretan, laba, banna la fé zépis pou lo ti kari malang. Koman i apèl sa ? Kari malang. Kari malang, voilà. Ou la pil tout bann zépis, hein, lay, zinzanm, piman, de sèl osi. De sèl, pou konbien ? Pou konbien de sèl, hein ? Bon, de sèl apré, hein. Donk, bin, Toto, ou la prépar in ti pé zoignon vèr ? Sa sé pou son sivé. Koné sivé, ou manz sèrf ? Alor, èske ou di sèrf ou di sèrf ? Sèrf. Sèrf ou sèrf ? Sèrf. Sèrf avèk in F a la fin ou sèrf ? Sèrf. Sèrf. Bon, ma ésplik aou in ti kou, hein. Hein ? Ou di sèrf, moin for dan té bra. Sèrf. Sèr amoin for dan té bra. Nou plézant, hein, mé sa s'ékri C R E R F, mé on di sèr. On di pa sèrf. Kréol, sa. Mé bon, pou nou kréol, hein. Pou nou kréol, hein. Mé bon. Ah oui, nou lé kréol, nou, non ? Non. Nou lé koi ? Kréol. Nou lé fransé. Nou lé kréol. Nou lé fransé. É kréol. Apré, nou, bon, nou lé kréol fransé, alor. Voilà, kréol fransé. Méyèr. Lé bon, alor. Bon, mé la, sa prépar, kosa ou rajout dedan ? In ti pé zinzanm ? Lé bon, alor. Dakor. Zinzanm. Lé bon. Mé la, sa va bien, la, moin, hein, i va bien, la, koman ou fé son sos, son kari bishik, ou la bien di, la, hein ? Bien, la, lé bon, la, tomat fine bien kui, la, hein, antretan, hein. In instan, ou rajout lo bishik dedan. Ou la vi, in kari bishik, ke li lé de éksportasion ou ke li lé isi, i fé parèy. I fé parèy, oui, oui. Ou mèt in sitron dedan konmsa ? Ah oui, zot pa, oui. Ah ouais. Ah, ou koné, dan kari, la pa i mèt morso mang. Ouais. Mèt morso sitron osi. Ouais. Ouais. Mang, i paré, i mèt kan la pa tro tomat. Vinday bishik. Vinday bishik. Sé bien la, ou fé vinday bishik, hein, transformé, la. Ah. Hey, Coco, sa sé in afèr. Sitron, sé pou tir lo gou malang. Ouais. Bin la, sa pa malang, sa. Ou la vi koman Bernard i lé, hein ? Bin, li lé siseptib. Non, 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 koz pi, koz pi, di pi. Bernard lé siseptib. Hey, sa, la rivièr, sa, mi signal la-o. Soign la rivièr. Bon. Bon, la, mintnan, ou rajout lo bishik dedan. Anfin, nou va pa lo bishik, mé èske sé lo vré bishik, hein ? Ah, ou ki koné in kar, parske papa té pèsh bishik konm lo mien. Ouais, ouais, ouais. Hein ? É sa, nou koné tout in sekré ladan, hein. Avan, moin té di konmsa, mé ki la di amoin de manz sa, fé konmsa. Vi lo pri, konm la, 150 €, anfin, 130 €, é na rienk in ané sur dé, ma shanz d'avi, moin. Sa, sé nout kaviar anou, sa. Ouais. Semèn pasé, nou la manz kaviar Madagascar, mé sa, sé lo kaviar La Rényon. Anfin, kaviar, i sort in pé an déor, kan mèm, hein, kaviar La Rényon, hein. Oui, mé sa la, i sort déor. La tradision. Bin. Tradision. Hein ? Lé bon, alor. Sa mèt dedan, mèm. Sa mèt dedan, alor. Lé bon, alor. Bon, sa la dedan, alor. Voilà. É la, parèy, la, hein, kan ou tourn in ti pé konmsa, apré, ou tourn pi. Hein ? Moin, i kraz pa. Bon, nou na kan mèm in ti pé kan mèm, hein. Lavé sis, sèt sashé, hein. 2 fois 7, 14, 1 kilo 400. Sé sa, hein ? 1 kilo 400, hein ? Ah ben, ou pa bezoin. À 1 euro 50 le sachet de 200 grammes, hein ? Ah, ou lé tro for an kalkil, ou pa bezoin ou vien demann amoin, hein ? Ou lé pli kalé ki tout. Sé sa, mé moin, moin néna in diplom de siantifik, moin, donk sé normal, hein. Alor. Mi gingn konté, mé défoi, kan i ariv tar, la, demoun, j'ai un ami qui est scientifique. La diplom. Alor, sé la pou kamarad diplomé siantifik. Alé, rod in kamarad pou zot. Mi gingn konté. Alor, la vi, ba, sé labou. É Kanal Austral, ba, sé labou. Néna siantifik, diplomé an siantifik. Voilà, mé solman, i fo pa alé tro tar dan la soiré, hein, parske kan i fini in pé tar, i gingn pi konté, hein. Apré, la di konmsa, kan on èm, on kont pa. Voilà. Kan i èm, i kont pa. Ah, nou, nou èm, nou, isi, hein. Nou èm isi, hein. Alor, lo bann zafèr, tann la fé la, tann largé son afèr la. Lé bon, atann, sa va alé konmsa. La, razout in ti pé zoignon vèr dedan tout suit, hein. Ouais. La, ou lès ali konmsa. É la, sa i krouté. Sa i fé krouté isi. I krouté pa tout suit, la. I krouté pa tout suit, hein. In ti pé d'afèr, hein. Lé bon. Hein, é lot koté laba, zépis, i avans, i avans, i avans, i avans, hein. Ah, ou sa mèt dan in asièt, hein. Ou la vi sa ? Hein ? Ou sa fé in ti asièt konm la kréol dan lontan. Ben, i prépar, omoin lé pli fasil pou, voilà. D'in koté tomat, lot koté. Kouri, kouri, kouri. Ouais, ouais. I mank zoignon in pé la, non ? I ariv la. Ah, zoignon i ariv la, alor. Oui, oui. Ah, ben voilà. É, ou rogard bann zoignon blan konmsa, 13 euros 50 le kilo, sa va zordi la. Koman sa fé ? Koman kréol sa fé kui son pla ? Son ti manzé, 13 euros 50 le kilo. Fo nou plant. Fo nou plant ? Ben ouais, mé si ou abit dan balkon, koman ou fé ? Madam Po ? Madam Po ? Ouais. I plant osi dan po, la. Ouais. Ah, i pous osi. Ben, avèk dé troi ti bil, la, i vien sortir. Ah ouais. Domoun i plant kréson dan po, anlèr la. Kréson dan po ? Oui. Eh ben, ma té kalkil kréson dépozé dan la rivièr kan na in kouran dolo, moin. Ben, osi na kréson, na pa bezoin. Ma poin moin isi. Na pi ? Non, parske ma pankor gingn lo tan désann anba. Ben, mi fé tro zafèr. Proshèn foi, hein, i fo ma pran ma rotrèt, moin, konmsa ma gingn désann in ti pé anba, alé plant in pé kréson la. Ah, ou rotrèt ? Hein ? Défoi nou vni fé in tour pou voir azot in pé. Hein. Mé apré, non, apré, si, apré, refoul anou, hein. Sé refoul isi. Ah, isi, sé, ouais, lé trè sinp. Ou apèl amoin avan. Hein ? Ouais. Ou apèl amoin avan, apré ou vien. Hein ? Antré dé zèf. Ben, ou vi zoignon konm la, té. Plis zoignon, pli pa. Sérieux ? Ou plèr pa, plis zoignon, ou plèr pa. Mé sé zoignon dou, i manz konmsa. Ben voilà, zoignon i vien de l'Inde, sa. É mèm l'Inde, i vé pi anvoy zoignon isi parske zot lé tro nonbré. La popilasion lé tro nonbré. I gingn pi anvoy zoignon la. La bès lanbargo. Oui, mé moin la antandu sa, la. Ou la antandu sa ? Oui. Hein. Sa nou sava, mé sa va. Ousa nou sava ? Ou la pa koup lontan, ou, bann zoignon blan konmsa ? Lontan ou koup pa zoignon blan konmsa ? Ou pa abitié ? Ah, non. Non, pa abitié. Pa abitié koup zoignon konmsa, hein ? Non. Sa mèm pa bezoin mèt linèt pou koup zoignon. Oui, non, konm la, lontan té mèt linèt pou koup zoignon, mé ou plèr pa. Oui. Konm la, pi bezoin. Hein ? Dé zoignon fé in kari. Dé zoignon. Mé a se pri la, vo myé dé zoignon mèm, hein. Eh ben, dis donc. Faut allumer la lumière. Faut allumer la lumière ? Oui. Comme ça, il voit mieux. La, la nuit ? Oui. Mé bon, voilà, nou na la limièr mintnan. La ou sa gouté. Ouais. Hein ? Lo bishik i kui, hein ? Oui, in ti morso zoignon dedan, solman. Hein. É nou di bien kui, la, i mèt pi de marmit apré. Sé bon kui, hein. Lé bon ? Lo gou ? Ouais. Zénéralman, ou manz pa tro bishik, ou ? Ben là, je suis pas un peu obligée, mais mi èm pa lézot. Non, mé lo gou, moin, lé bon. Lé bon. Lé bon ? Apré, bon, mi lé pa in vré goutèr, moin. Donk, an zénéral, vo myé fé gout pa in ot moun, hein. Ah bon. Sa ma gouté, hein ? Alor, dan nout kuiyèr pou ma gouté. Parske ou la gouté. É pou èt sir ke lé ma bien gouté. I mank in ti pé kotomili dedan. Robin, non ? Ou la razout silon dedan la. Ou la mèt in pé silon dedan ? Non. Na mèm masalé tout. Na pa mèm masalé dedan. In bon gou zinzanm, an tou ka. Ouais. Lé sho. Sho. Sa va. Lo gou d'sèl lé bon. Sé bon. Bon, mé i shanzra pa nout bishik isi, hein, parske lo gou d'bishik isi lé diféran, konplètman diféran, hein. Mé la, si ou mèt in ti pé piman dedan, i shanz in ti pé. Fo mèt in ti pé piman. Nou la pa mèt piman, hein, parske la marmay lé pa la koulèr la, zordi. Mé sé vré ke lé pa mové. I fo lès ali krout in ti pé bien la, hein. Ouais, mé sa, oui. É la, si ou lès krout ali in ti pé la, Mi pans ke li sra bon dan in ti linstan, hein. Ou sekoué pa bien in ti pé. In instan, sa. Parske sinon, nou néna in ot astis osi. Olié de sekoué konmsa, la, Christelle, ou koné koman ou pé fèr osi ? Avèk in fourshèt. Sekoué avèk in fourshèt ? Non, non, ou pé égrèn ali in ti pé avèk dé fourshèt, parske lo fourshèt la, hein, li ékraz pa tro lo bishik, li, hein. Ouais, ouais. Apré, sé vré, hein, sé zis ant nou, hein, di pa pèrsone, hein. Pa parèy lo gou bishik la. Non, zamé, pa parèy, hein, pa parèy. Donk, li la fé lé dé teknik, hein, zis pou montr koman i fé, hein. Voilà, avèk in fourshèt konmsa, zénéralman, ou kraz pa tro lo bishik, é ou pèrmé aou se dékolé. Sirtou dan lé bor, la, Bernard, ou la vi, hein, sé dan lé bor ke li kol in ti pé, hein. Ou di, an vré, in instan. É apré, i fo lès ali krout in ti pé konmsa. Mé an rogardan lo bishik, ou di sé bishik La Rényon, pèrsone i vé pa. Ouais. Bon, lé in ti pé blan, solman, hein. Li té blan, li té blan. Tro pa de kuiyèr, sé pa... Non, li té blan. Li té blan. Ouais, li té blan d'orizine. Li té blan. Bon, bin, lé bon, dan in ti linstan, sé bon, sé pré. Ou pé pa mèt in ton safran, mèm li. Ba, ou pé mèt in kantité safran ou vé, li rèstra se koulèr la mèm, hein, de tout fason, hein. Voilà. Sé pa 130 € le kilo, hein, sé 1,50 € lé 200 gram. Diféran, i shanj la done, hein. I shanj la done. Ba oui. Ah ouais. Mé apré, si kèlkin i gingn bien kuizine in ti bishik konmsa la, li lé bon kanmèm. Ba oui. Lé bon. Mé apré, kan ou lé adèp, ou lé adèp. Moin, i shanjra pa mon bishik normal, hein. Ouais. Mé amoin, mi pans, hein, de tanzantan, i fé plézir, mé bon. Ouais. Mi pans in ti bishik konmsa, si ou mèt piman dedan, lo piman i shanj ali in pé, sé tou. Néna méyèr gou. Bin, lé bon. Proshèn foi, nou va mèt piman dedan. Lé bon ? Ok. Ah, mon pote Bibi m'a pas appuyé sur le bouton. Allez, on recommence. J'ai pas appuyé sur le bouton. Ah bon ? M'a oublié appuyer sur le bouton. Et là, du coup, mi fé koz dan le vide. Ok. Allez, là, on recommence. Ou la gouté ? An fèt, kisa la gouté ? Moin la gouté, Toto osi la gouté. Sé bon ? Lo gou lé inpékab. É an fèt, moin, mi fé in ti pé la sou lé zord de mon ami Toto. Mé ou lé kuizinié ou ? Non, pa kuizinié, moin. Ah. Ouais. Ba oui, mé kanmèm, ou fé kui. Moin, té asi. Ou donn lo gou. Sé sa, hein, in ti lékip sa. Sa sé in ti duo sa, hein. An vré, i san bon, hein. Mé va gout ali kanmèm, hein. Parske an zénéral, sèrf, bon, mi èm pa tro. Mé ouais, lo ti lodèr i ral bien. La, ou rajout in ti pé de vin dedan. É akoz ou rajout de vin ? Èske ou pans ke lavé pa asé de vin, ou sinon sa té pa bon ? Koman ou koné ? Ah, fo demann Christian, Christian, pa moin. Non, pa. Koman ou koné ke lavé pa asé de vin ? Si la asé bien pasé ? Ouais. Mé nou mèt, non, épi alé, si, a fors ke tout fé o pif. Alé, sé bon, sa la fini, sa té prèt zot fé. Next. É voilà, ou sa rajout tout bann ti vèrdir dési. Hein, Christelle ? Oui. Rajout lé vèrdir dési. Il faut rallumer la lumière. Bin, a shak foi, i fo mi ralim la limièr, alor. Bin, sinon, sa i voi pa nou, hein. Ah, dakor, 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 lé bon. Hein, mi oubli la limièr su la kaméra. Mé Toto, sé in pé tro, la. I voi pi lo sivé desou. Ouais, la fé lé bon, hein. La fini. É voilà, lé bon pou lo sivé. Nou pé pas la suit, alor ? Atann pa, atann pa, atann pa. Atann, atann pa de fé, parske banna la bezoin de fé, la, hein. Bezoin de fé, hein. Ébin voilà, voilà, ou l'atak tout de suit, hein. Marmit la lé pti solman, hein. I rant tout dedan, sa. Va rantré. Sinon, nou na marmit pli gro laba, hein. Va rantré. Lé bon. Sé bon, mi voi bien la. La limièr lé bien alimé. Bien alimé. Lé bon. Bon, ou fé revnir lé zoignon dabor. Ouais, lé zoignon. Konm dabitid. Bann zoignon blan la, hein. Lé pa rasis, mé zoignon osi, la, zordi, lé blan, hein, bien blan. Sa, zoignon zorèy, sa, non ? Ouais. Anfin, demoun sa kozé ankor, si mi di ankor in afèr konmsa, hein. Oh la la, ouais, ou plézant, ouais. Demoun i koz. Moin, zoignon pou salad. Zoignon fé gran rèd ? Salad, salad. Salad. Ouais, mé zoignon fatigé osi, i fé gran rèd. Sa va. Ah, in ti pé piman, sa va bien. Ah, in ti pé piman ? Sos, bin. Ouais, in ti sos piman, alor. Bin, mé bon, alor. Di banna fé, mé ou koné. Ouais. Kan ou la pa anvi fé, di, fé, ah, fé piman. Ouais. Lé bon. La, rajout tout de suit lé zépis dedan. Sété koi sa, ankor ? Lay, zinzanm. Zinzanm, é piman. Piman. É de sèl osi ? De sèl. De sèl osi, hein ? Voilà. Parske kan li vien blan nakré la, lé zoignon, ouais, kom lé zoignon lé blan, ouais, donk ou romark pa tro tro si lé blan nakré. Oui, nou na pa labitid de kuiziné avèk sa, nou. Voilà. Avèk bann zoignon konmsa la, la. Oui, non, Claude. Sa va, sa va, sa, Cédric ? Cédric Boyer, koman i lé ? Fatigé, mé lé la. É avèk out kamarad Willy, biensir. Koman i lé, Willy ? Eh, sa va, sa va, mèrsi. Zénéralman, sé in kari la mèr. La, sé in kari la rivièr. Sé in kari la rivièr, sa, é sa, é agard, Yanda la, li vien nétoiyé tout nou la, hein. Mé la, nou apèl sa in kari malang parske na zangi dedan, na kabo, na de losh, épi na dé ti krevèt de la rivièr. Ah, la mélanz tout avèk. In mix. In mix. Mé mi koné pa. Ou koné pa ? Mi koné pa, non. Sa, in instan, ou va voir, hein. In instan, ou va voir ali, hein. Sa sera lokazion. Voilà, la, i fé in kari kréol la, hein. Ouais, Cédric, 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 ah ben oui, nou na dé Cédric zordi. Lo gars le méyèr prénom. Cédric au carré. Hein, Willy ? Cédric au carré. Ah oui. Mé bon, la, ou mèt tomat dedan, hein. Ou lé sir ke out marmit lé pa tro pti ? Non, lé pa tro pti. Lé bon. Mé la, sa va, di bonjour, apré nou revien. Lé bon, ok. Lé bon. Ben, dernié kou, mon tonton la ni isi fé kuizine. Ah. É Anselme. Ah, dakor. Li abit la montagn. Dakor, dakor. Navé pa in koup, li abit la montagn, la ni isi. Oui, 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 biensir, ben, hein. É aou, ou fé manzé papa ou non ? Lé toujour bon ? Pa tro, oui. Toujour bon ? Ah bon. Lékèl lé méyèr, sé papa, sé maman ? Bon, di pa moin, réponn pa. Non, non, di pa rien. Mé bon, parske banna sra jalou apré. An tou ka, sa, sé dé pla ke manz pa souvan, sa, hein, zangi, ti kabo la rivièr é tout sa, hein ? Mé de tout fason, kom ou la di, mi ramas sak, bann ti krab. Ouais. Proshin kou, kan, ben, kan sra fine arivé isi, lé bon ? Na fé. Lé bon, dakor, la. Lé bon, hein. Lès bann tomat bien. Lès tomat bien kui, hein ? Ah oui. Lé bon. Alor, parol, in ti big up pou fèr ? Ben, in ti big up mon fami la montagn, bann Albaré. Ouais. Mon bann tonton, mon mémé, é, ouais, voilà. Nanékou. Ouais. É mon mémé laba, Saint-Benoît, Bras-Fizi. É mi fé in gro big up la fami la. Ah, ah. É ben, sinon sa, big up tout Kanal Austral. Lé bon, mèrsi bien. Antretan, tomat i kui. É a linstan, ou rajout tout dedan, la. Ben. Lé bon. Rajout tout dedan. Ou la vi, avèk zoignon blan, la, la koulèr pa parèy, hein ? Ouais. La koulèr pa parèy, hein ? I fonn pa parèy. I fonn pa parèy osi, hein ? Hein ? Non, fo savoir si sé lo kouvèrk. Fo tèsté pou savoir si sé lo kouvèrk, la. Ouais, lé bon, ya. Ouais, na la shans, hein. Sé pétèt pa lo bon marmit, mé an tou ka, sé lo bon diamèt. Sa arèt in ti pé piman, hein. Ah ouais. Sa, sé in kari malang. Ah, ma konpri la lang. Non, malang. Ah, bon. M-A-N-G-U-E. Dakor. Lé gris tablo ba. Ah, bon. Kari la rivièr, koi. Kari la rivièr. Ou koné koman i lé, kari la rivièr, hein. Té itilizé vréman sa ou pa ? Ben oui, té. Sé vré ? Moin, mon papa, kan lontan, kan té pti, nou sa pèsh malang, nou, hein. Ah bon ? Kan té, alon pèsh malang, la. Alon pèsh ti kabo, la rivièr. Alon pèsh ti losh, hein, la rivièr. Eh, mé i devien rar koméla, hein ? Ah, ben, mintnan, na tro gard forèstié, i anpèsh aou. Sé lo gard forèstié ki anpèsh aou ? Ben, si, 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 sé gard forèstié i anpèsh aou. I anpèsh aou. Non, mé apré, mi di, fo èt in ti pé légal, mi di, in ti pé légal, ouais, ouais. Mi konpran. Fo ou néna in kart de pèsh, fo ke ou néna dé périod, et cetera, et cetera. Bien sûr. Hein ? É i pèsh pa ninport koman, i pèsh avèk dé zamson bien prési. Sé sa. Mé bon ti kari shevakine, shevakine la rivièr, bon, sa, hein. Ouais, ouais. La proshèn foi, vien pèsh dan mon rivièr, moin, konmsa, na pa de problèm. Ah, ben, lé bon, avèk plézir. Dan lo fon laba. Ou di amoin konmsa, mi vien. Lé bon, ok. Avèk plézir. Lé bon. Ah, ok, i itiliz bann zin pou la pèsh an mèr avèk sa ? Ah, non, non. Bon, i propoz in 9-0. Ouais. Omoin, si Julie i vien avèk nou, i tonm pa malad. Ouais, omoin, si Julie i vien avèk nou, se zour-la, i tonm pa malad. Lé sien i tonm pa malad. I tonm pa malad se zour-la, si li vien. Hein ? La rivièr i tonm pa malad, li, mi kroi pa. Pa tout sa mi pas, moin, alor, Julie, koman i lé ? Julie lé malad. Julie lé malad. Pa tout sa mi pas. Ah, li té bien gravman malad se zour-la. Hein ? Ah oui, ah la la. Sa fé mal. Mé non, mé lo problèm, sé ke, koi, kan ou pèsh o fon, la, lo bato i tang. I bouz, ouais. Tang bien. Ouais. Hein ? É la, eh ben, ékout, soi ou lé o pié marin, la, soi ou la poin. Hein ? Non, la, pou lo kou, la, pa ditou. Ah, pa ditou, la. Pa ditou. Lé bon, nou sa mèt dedan, vien, vien, vien voir, vien voir, ti trik. Regard, la, nou rajout tout dedan. É voilà, vien voir lo ti kabo la rivièr, lo zangi. La poin bonpé krevèt, hein ? Hein, la poin bonpé. Hein ? Dé ti krevèt, dé ti konmsa. Trap pa la min. Na dé pou batay an duèl dedan. Ah bon, té batay an duèl dedan, la, dé ti krevèt, té batay an duèl dedan, hein. Mé sinon, le ti zangi, le ti losh, le ti kabo. Ah ouais, zoli. Zoli, hein ? Ah oui. Sé sa, in ti kari la rivièr, hein ? Ti kari poison la rivièr. La semèn dèrnièr, nou lavé kari poison la mèr. Ah, nou lavé kari poison la mèr, semèn dèrnièr. Ah bon ? La, sé poison la rivièr, la. Dèrnié kou, moin la parti la mèr, la mèr té tro for. Hein. Ouais. Zis in ti kapisin, hein. Ah bon ? Eh, mé sa, sé in tradision kréol kan mèm, hein. Ah, d'apré ou. Kan ou gard in afèr konmsa, la fin, ou koné le zourné té dir, mé manzé avèk gou osi, hein. Voilà. In ti pé dolo dedan, hein. Voilà. É la, ou lès ali kui, hein ? La, mi lès ali kui, mi kouvèr, hein. Ou tourn pi tro, la, hein ? Non, mi tourn pi ditou, la. Tourn pi ditou, hein ? Non. Lé bon. Mé pandan antrepé 10 minit, sa i kui vit, sa, hein ? Sa i kui vit, bin, ouais, poison, alé, 10 minit, bin. Ouais, i fo pa tro, parske, ouais, in ti kabo la, la, sa lé tann, sa, hein ? I désann. Sinon, i désann vit, moin, hein ? Voilà, hein ? Bon. Willy, ah, ou té fine manz in ti kabo la rivièr, ou ? Zamé manzé. Zamé manzé ti kabo la rivièr ? Non, zangi, oui, mé non. Hein, sa pa pèsh ti kabo, alor ? Non. Hein. Malérèzman, non. Alor, ti kabo la, li bèk lo zin, Cédric. É ti losh la, ti losh, li bèk pa. Hein. Laba, sé kabo malbar. Ah ouais. Èske ti koné ? Ah ouais, bin. É ou koné, le kabo de la rivièr la, hein, é le losh avèk, li fé parti dé mérou, li, hein. Ah oui. Sof sé in mérou de rivièr. Sé vré. Hein, lé jan i koné pa, mé sé in mérou de rivièr. La shèr lé fin parèy. Èske le kabo é le boushron, sé la mèm shoz ? Sé la mèm famiy. Mèm famiy. Sé la mèm famiy. Dakor. Hein, lé pa parèy. É lakèl i donn le bishik ? Sé le boushron. Sé le boushron. Sé le boushron, hein. Ou le mal lé blé. Ouais, sé sa. Le mal lé blé. Mé i trouv de moin an moin, sé pou sa k'i fo... É le kabo malbar de la mèr ? Hein, koman i lé ? Non, mé mi plézant pa, hein. Oui, néna. Néna. Néna osi, kabo malbar. Mé aparaman, lé trè toksik. Néna in dar desi le do, an fin de kont, lé trè toksik. Ah bon, dakor. I manz pa, an prinsip. I manz pa. I manz pa sa, alor. Non. Alor, parske la, nou na dé vré péshèr la mèr avèk nou, la, hein. Inn. Inn. Inn, dé, ah, dé. Troi osi. Dé, dé. Lé bon, la, OK. Alé, bon, alé, anou artrouv talèr. Lé bon, alor. Ouais, lès ali épaisi in ti pé. Ankor in ti pé. Koman i gingn in ti sos kan mèm ? Fo ankor 5 minit. Non, lé bon, lé... La, lé bon, ya ? Ouais. Ouais. Mé solman, mi lès ali épaisi ankor in ti pé. Ouais, ouais. Bon, le tan ou néna dot, la, di amoin, néna ankor in afèr pou fé. Néna in group, sa, i sa shanté in instan. Hein, pandan se tan, li va épési in ti pé, alor, hein. Épési in ti pé, bin. Antretan, sekou ali in ti pé pou pa li kol. Ah oui. Ah, i fo pa li kol, hein. Oté, rogard la sos la, koman i lé. Lé pa posib ke li lé pa bon, hein. Voilà. Ti kari malang. Voilà, la, la. Trankil. Trankil. Ou koné, ou mèt in ti pé de sos kan mèm desi, koi. Ah. Avèk in ti pé de ri, hein. Ouais. Ah, manz avèk la boush, sé dir. Lé bon. Hein, lé bon. É mi lé kontan isi, mésyé Jean-Claude. Ou lé kontan ? Oui. Anou osi. Parske lakèyman lé bien. Ah, mèrsi bien, mèrsi bien, zot troi, hein, raprosh in pé zot troi, fé in foto. Hein, voilà. Touzour été zanti avèk nou kan nou ariv isi. Hein. Lé super. Lé bon, mèrsi bien. Alé. Nou sa manz in ti instan, alor. Oui. Lé bon, le tan mi sava in ti interview é mi rovien avèk zot. Super. Lé bon ? OK, à tout de suite. À tout de suite. Sa, sé vréman sa, avan. Kari malang, bishik la kour, hein, sivé sèrf. Ah bon, ah, ou malang, ou yèm sa, ou, hein ? Ah bon, kraz pa mal. Tout lé bon, ami kraz pa moin. Ah, sé sa ? Sé pou le kuiyèr. Jean-Claude, bonsoir. Koman sa va, Calix ? Sa va, sa va, konm dabitid. Konm dabitid, hein. Konm dabitid, moin lé touzour in ti pé an rotar kan lantrènman football. Ouais, ouais. Hein, hein. Bin, néna kèlkin lé fan de Kanal Austral. Oui. I apèl Lario Christel. Oui. É donk, fé in ti big up. Li rogard tout nos émissions, lé trè intérésé par Kanal Austral. La di, in zour, i fo li vien voir zot in pé. Lé bon. Bin. Ah, OK, alor. Li di big up. Lé bon. Big up, Christel. Lé bon. Ke nou, a shak foi ke nou va fini, nou artrouv la semèn proshèn. Bin, hein ? An tou ka, sé in étèrnèl rokomansman. Bin, tout nos émissions, sé in étèrnèl rokomansman. Lé pa parèy. Mé sé touzour in plézir, parske a shak foi, néna in shanzman dan lé shoz ki fé isi. Ouais, ouais. Mèm le mardi soir, mèm le vandredi midi. Lé bon. Na touzour in renouvo. Lé bon, voilà, voilà, voilà. Le ti kari té bien bon se soir. Ti kari té bien bon. Le sèrf, le zangi avèk le kabo, kabo dolo. Lé bon. Mèrsi bokou, Jean-Claude. Kabo la rivièr. Lé bon. À bientôt pour le prochain. À bientôt. Ah bin, an tou ka, kan nou sava, i fé noir la, hein. Oui. É èske mi pé dir kékshoz ? Bien sûr. Mi pé dir a tout le moun, kan i ariv a dé périod, i fo nou étinn la limièr pou ke lé pétrèl de baro puis rantré a La Rényon sin é sov. Oui. Fo nou étinn nout limièr. Oui, mé in pé lé pa dakor, tousa, tousa, tousa. I fodré ke tout le moun i konprann linportans d'étinn kèlkefoi nout limièr, hein, pou ke nos zoizo ki son andémik isi a La Rényon puis revenir isi, niché dan nout montagn é fèr an sort ke La Rényon rès in paradi, pa solman pou lézot, mé pou nou avan tou. Pou akéyir dan listoir de La Rényon, ainsi de suite. Parske le pétrèl, dèk li voi la limièr, li rogard anba, li kalkil, li fine ariv la mèr, li sort atèr. Voilà, épi apré, li tonm, li éshou, li mèr, épi machin. Donk, i fodré fèr atansion a tousa. Lé jan ki s'okip de sé zoizo la, ki s'okip de mèt sa an plas la. Zot i koné, zot i koné. La CEOR, par égzanp, sé dé pèrsone la étidié. Bien sûr. I fé pa ninport koi. Kan i demann dan lané, é kèlk semèn, 3 ou 4 semèn maksimom, étinn la limièr, sé pa gran shoz. Bien sûr. Moin lé dakor, moin. Ouais. Fo fèr. Épi, ma di aou in afèr, hein, avan nou sava. Hein, kan i étinn la limièr la, hein, ébin, si zot lé pa kontan la, alé fé zanfan, parske i paré ke i fé zanfan, i atann la limièr lé étinn. Mé bon, mèrsi, Calix. Alé, nou artrouv. Hein, alé, à bientôt. Alé, au revoir. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.